U emisiji ste Bez rezerve na Atlas televiziji. Naša večerašnja gošća Biljana Stanković, urednica i novinarka Radio televizije Crne Gore. Biljana, malo smo se ispričali, iščakulali, što biste vi negdje rekli, koliko znam, negdje ste s Primorja, je li tako? Iz Riska. Pa sam sad, evo, vrijeme nam je da krenemo i sa našim pitanjima. Birat ćete naravno onaj od odgovora koji je vama najbliži, ne mora biti 100% baš ono što vi mislite, a onda ćemo dalje u priči da malo porazgovaramo o tome i pojasnimo vaše stavove. Dakle, pitanje broj 1 za vas glasi: možete da birate između dva mjesta za izlazak na kojima se pušta određena vrsta muzike. Rock and roll i turbo folk. Što ćete vi izabrati? Pod A, rock and roll, pod B, turbo folk i pod C, svejedno mi je. Tu nemam nikakvu dilemu. Pod A, ne znam da li treba neko objašnjenje. Možete slobodno. Ja sam ipak generacija koja je odrasla na rock and rollu, na pop muzici, na nekom finom dalmatinskom melosu, a ovo pod B što ste pomenuli, to definitivno nikad nije bio predmet ni mog interesovanja, osim možda ponekad zbog neke šaljive konotacije. A što uopšte mislite o turbo folku? Koliko je uticaja imao turbo folk, naročito na našim prostorima, od onog vremena pred rat kad je počeo cijeli taj, da kažem, nažalost, mislim da je imao previše uticaja. Prosto to je jedan od tih nus produkata tranzicije koju prolaze sve ove zemlje u regionu i mislim da je ostavio mnogo negativnih posljedica i da će dugo trebati ovom društvu da se povrati od tih negativnih posljedica. Možda da pomenemo samo to kreiranje nekakvih modela ponašanja zasnovanih na skupocjenim krpicama i silikonima. Da ne idemo dalje. Definitivno od neukusa, loših tekstova, loše muzike. Eto, mislim da je to sasvim dovoljno. Da je to jedan moj stav o svemu tome. Koliko je, recimo, način ponašanja, izgled izvođača turbo folk muzike predstavlja, dakle, jedan model kako se treba ponašati kod svih ovih generacija koje su u prethodnih 20 godina prošle? Koliko je zapravo on ušao duboko u pore našeg društva? Po mom sudu preduboko. Upravo to hoću da kažem, da su prosto generacije i generacije upropaštene upravo forsiranjem takvih modela ponašanja i da će trebati jako puno vremena i puno rada da se to iskorijeni i da ipak, mislim, sad ne možemo govoriti da se vrate nekakve prave puteve, ali prosto to će biti neki reper kako ne treba raditi i čime se ne treba rukovoditi. Što vi predlažete? Evo sad potpuno vas iz nebuha pitam, niste razmišljali o tome, niti ste znali što ću vas pitati. Kako bi moglo to da se promijeni? Pošto je to definitivno ne samo muzika, nego jedan stil života i način življenja. Nažalost, mislim, to je suviše kompleksno pitanje da bi se moglo odgovoriti ovako u nekoliko rečenica. Mislim da bi to morala da bude kompletna briga cijelog društva, počevši od obrazovnog sistema pa nadalje, pa čak i medije u kojima mi radimo. Znači, to na mediju u kojem ja radim zaista toga definitivno nema unazad 10-12 godina. Bukvalno je to protjerano sa našeg ekrana, ali mislim da će to biti težak i mukotrpan posao, definitivno. Dobro, dakle, jedna sigurno organizovana sistemska akcija, ne samo... Naravno, pošto je ovo bilo stihijski, ali možda negdje čak u toj stihiji bilo i neke organizovanosti. I naravno da ne zaboravimo da je ipak tu veliki novac bio u pitanju i da se sada vrti veliki novac, tako da će to biti vrlo teško. Dobro, to je bilo pitanje broj 1. Nije bilo teško, jel? Da. Dobro. Pitanje broj 2. Kupili ste skupe, jedinstvene, upadljive cipele i pohvalili se vašoj prijateljici. Nedugo potom prijateljica se pojavljuje sa istim cipelama. Kako ćete se vi osjećati? Pod A. Biće mi krivo, ali ću prećutati i neću prigovoriti prijateljici što je kupila iste, što je baš morala da kupi iste, jel? Pod B. Biću ljuta ili nervozna zbog toga što je morala baš iste da kupi, to ću je reći vrlo otvoreno. I pod C. Ne smeta mi što imamo iste cipele. Prvo pitanje da li bih kupila upravo takve cipele. Ajde, recimo da pretpostavimo da sam ih kupila i da sam se pohvalila, što opet vrlo teško pretpostaviti da se nešto pohvalim. Pa ne znam, prosto tu bi teško, možda taj neki drugi odgovor. Mislim, možda bih negdje kroz jednu rečenicu prokomentarisala, ali ništa, zlonamjerno, Bože moj. Ista stvar ne može isto stajati dvijema osobama, prema tome. Znači pod B, nećemo ih nositi na isti način. Jeste, naravno. Recite mi, da li uopšte šta mislite o svim onima koji žele da nose nešto što je unikatno, što je jedinstveno, što je skupo? Ili možda to negdje i vas karakteriše ili niste takav? Ne, ja prosto nisam nikad
na taj način razmišljala. Prosto mislim da je to nadomještanje nečeg što fali u nekakvom kvalitativnom smislu u životu. Prosto ja, ako govorimo o garderobi i odjeći, ako o tome govorimo, znači ja se rukovodim uvijek da je ono što biram nešto što se meni dopada i što ja smatram da mi lijepo stoji. I tu je kraj svakoj priči. Da li je to u trendu ili nije u trendu, nikad se zaista nisam tim opterećivala. Dakle, moj neki sud i moj osjećaj onoga što mi lijepo stoji je uvijek bio presudan pri kupovini. Da li je to brendirano ili je nešto što košta 20 eura, potpuno je nebitno. A koliko procjenjujete ljude, kad recimo upoznajete nekog novog, ne znate ništa o njemu, negdje ste ga sreli, nije važno, koliko procjenjujete ljude na osnovu toga kako je obučen, na osnovu stila? Koliko vam je to važno? Pa nije nešto spektakularno, moram priznati. Mislim, uvijek je lijepo vidjeti lijepo obučenog i muškarca i ženu. Naravno, ali mnogo važnije od toga da li je to skupocjeno je nešto, da li to toj osobi lijepo stoji i da li ona to zna da nosi, kako se to sad popularno kaže. I znate kako ja to stalno govorim, prava dama može da obuče neku najobičniju krpicu, možda stavi i vreću na glavu na koncu. Ona će ipak biti dama. Neko ko to nije, a pokušava da to nadomjesti nekakvim firmiranim stvarima od glave do pete, definitivno ne može uspjeti jer bi ona iz toga, ali neće to iz nje definitivno. Tako da u principu lijepo je da čovjek vodi računa, da to uvijek bude uredno, sređeno, u skladu sa prilikom, sa ličnošću. To je jako bitno ne promašiti, znači garderobu za priliku za koju se to oblači. A sad da li je to firmirano ili nije, Bože moj. Mislim, ne mogu svi sebi to da priušte. Mislim da je negdje bitno da se nađe taj balans između kvaliteta, realnih mogućnosti i onoga što čovjek smatra da mu lijepo stoji. Ja ću sada da se poslužim jednom rečenicom koju sam više puta čula, koja nije provjerena, ali sam je više puta čula kad je riječ o, da kažem, nekakvim utiscima stranaca kad dođu u Crnu Goru, a odnosi se zapravo na, da kažem, različito doživljavanje različitog stila na različitim meridijanima. Pa onda stranci kad dođu u našu zemlju, pošto su, da kažem, naše djevojke uglavnom obučene u minićima i ogromnim štiklama, kažu, čekajte, kaže, ovdje kod vas na svakom koraku neka javna kuća. A s druge strane znam vrlo pouzdanu i provjerenu priču da naša jedna delegacija kada je otišla u jednu skandinavsku zemlju, bile su dame obučene u jako visokim štiklama i mini suknjama, uskim uz tijelo i vratili su ih i rekli, molim vas, to nije baš pristojno da se tako obučete. Dakle, šta vi mislite, a evo recimo o stilu oblačenja naših mladih u ovom stilu o kojem ja sad govorim? Dakle, to su te uske mini suknje, ogromne štikle, ne znam, dosta onako golih ramena, velikih dekoltea i tako dalje. Da li to po vama okej? Teško je to generalizovati, ali onda moramo da se vratimo na ono pitanje o muzici koju slušamo, znači da se vratimo na taj turbo folk. Nažalost, i taj stil i ta garderoba koja se sad forsira je opet nešto što je isforsirao taj turbo folk ili kako li se već zovu te takozvane estradne zvijezde. Mislim da su to modeli koji se oponašaju. I mislim da to nije dobro. Definitivno to nije dobro. Nije problem biti lijepo obučen, ukusno obučen, moderno obučen, ali ta granica je vrlo tanka koja sklizne u vulgarnost. Nije problem imati mini suknju. Problem je kako ta mini suknja stoji, kako je ukombinovana, u kojoj prilici je obučena. Znači, tačno se zna, postoji dress code, takozvani, eto, ako pričate o toj delegaciji, ja ne znam o kome se radi, ali postoji dress code za sve. Za naš posao, za posao političara. Nije bila državna delegacija, nego je bio neki posao u pitanju da vas ne gnjavim, ali jeste iz Crne Gore. To je tek posebna priča, taj poslovni dress code. Tačno se zna dužina suknje, zna se visina štikle. Mislim, to su prosto neke stvari koje se znaju u normalnom svijetu. Ali ste sad rekli jednu stvar, pa ste me sad potakli, rekli ste zavisi od toga kako stoji. Pa dobro, mislite da recimo neko ko ima malo deblje noge ne bi smio da nosi mini? Ako se on dobro osjeća u tome i ako misli da mu to lijepo stoji, Bože moj, ja mislim prosto ko smo vi i ja da procjenjujemo nas od toga. Možemo da imamo svoje mišljenje, ali prosto čovjek sam bira kako će sliku o sebi da stvara. Dobro, pretpostavljam da vi vodite računa o tome da uvijek budete lijepo i ukusno obučeni. Da li bi vam smetalo recimo da sa vama ide neka prijateljica kanako šlampavo obučena, ima neke patike, nešto široko na sebi, da sve visi na njoj? Jel bi vam bilo malo neprijatno? Pa ne bi, zašto? To je ipak ona, to je njen odabir, to je prosto njen izbor. S obzirom na to kako prijatelje birate, jel? Naravno, ja imam inače, kad već govorimo o prijateljima, vrlo mali krug prijatelja, tako da, ali mi ne bi smetalo. Zašto? Iako njoj to tako odgovara. Ako se lijepo u tome osjeća, ne može ništa loše meni biti od njenog načina odjevanja. Možda u tom trenutku želi tako da izgleda i želi da pošalje neku određenu poruku tim svojim načinom odjevanja u tom trenutku.
Dobro, ispričali smo se mi o odijevanju, o tome što to znači. Idemo dalje. Situacija broj 3 ili pitanje broj 3 za vas glasi: pravite porodično slavlje bez nekog posebnog razloga, dakle nema slavljenika u toj cijeloj priči, jeli? I treba da odredite ko će sjedjeti za čelom stola, što predstavlja, jeli, odraz poštovanja. Došli su i baka i djed koji su najstariji gosti. Pretpostavljamo neku situaciju, jel? Koga ćete postaviti za čelo stola? Pod A, djed će sjediti za čelom stola. Pod B, baka će sjediti za čelom stola jer je malo starija od djeda. I pod C, ja ću sjediti za čelom stola jer sam sve ja organizovala. Pa sad teško reći šta bi mi tu negdje najbliže bilo. Možda ni jedan od tih odgovora. Možda bih ipak pitala baku ili djeda ko od njih dvoje želi da sjedi na tom mjestu. Ali vi morate da odlučite. Znači, to je prosto jedan dio priče. Neka bude baka. Recimo neka bude baka. Da je uvažimo i zbog godina i zbog toga što je ipak nekakav stup porodice manje i više. Bez obzira što svi mislimo da su kao muškarci, djed, otac i tako dalje. Mislim da bi ipak baka po mom nekom tu trebalo da sjedi. Koliko vi podržavate patrijarhalne, da kažemo, odnose u Crnoj Gori? Znači ono da se zna da je muškarac glava kuće, da treba u određenom trenutku da lupi šakom o sto, da... Ja to uopšte ne podržavam, naprotiv. Ja smatram da je to jedna od najglupljih podjela na planeti koja postoji, recimo na muške i ženske poslove. Tako da... Pričat ćemo o muškim i ženskim poslovima, ali u ovom dijelu. Šta mislite, kako bi recimo reagovalo gro Crne Gore ili neki dio Crne Gore, naravno nije niko sad izvršio istraživanje da vidi ko će sjedi za čelom stola, ali evo, da kažete neku vašu percepciju društva u kojem živimo. Šta mislite? Da li bi sjedila baka ili djed? Mislim da se to ipak mijenja u posljednje vrijeme, da se ipak ne robuje baš toliko tim, bar u ovim nekim urbanijim, nazovimo ih urbanijim sredinama. Možda u tim malo ruralnijim sredinama se još pride neki veći značaj tome gdje će ko sjediti za stolom, da li to mora, kako se to kaže, muška glava, ovo. Mislim da se sad ovaj moderni način života da je polako počeo da briše te neke stereotipe, što je jako dobro. Kome će se prvo sipati? Ma da, i to mislim da je potpuno nebitna stvar. Pa dobro, pazite, to odražava određene stavove, ne samo Ja bih uvijek djeci i starima prvo. Znači, a ostali kako bude. Dobro, ali ovdje imamo dvoje starih koji su negdje slične, ali evo, ja sam se opredijelila za baku. Dobro, ali recimo evo ovako jednu situaciju koja je, sigurno sam česta u mnogim kućama. Kad porodica sjedi za stolom, svi sjede, dakle, svi, bukvalno svi, recimo ima ih, ne znam, roditelji i 4 djece. I sad kaže otac, jao što mi se pije voda, nema je za stolom. Ko će prvi da skoči? Da donese vodu. Ja prosto u familiji nemam takvih problema, tako da ne znam kako. Dobro, ne vi, ne u vašem, nego govorimo uopšte u Crnoj Gori. Je li to žena ili će to uraditi sam otac koji će ustati? I to opet sve zavisi od familije, od načina građenja odnosa u toj familiji, od vaspitanja. Mislim, prosto ne bih mogla dati nekakav obrazac jer ima različitih situacija koje sam ja gledala, recimo. Tako da negdje će to biti majka, negdje će to biti dijete. A to se zna da je to majčin posao, pretpostavljam, u najvećem broju slučajeva. Dobro, sad ćemo doći do tih poslova, zato idemo na pitanje broj 4, koje glasi ovako. Vaša prijateljica, koja živi sa mužem i 2 djece, ima problem da uskladi poslovni i porodični život. Traži savjet od vas. Što ćete vi savjetovati da uradi? Pod A. Smanji malo poslovne obaveze ili bar ne obavljaj posao tako revnosno kako bi mogla da stigneš sve da obaviš kod kuće. Žrtvuj malo posao u korist porodice. Pod B. Podijeli sa suprugom obaveze u kući i oko djece. I pod C. Angažuj majku, komšinicu ili ne znam nekoga koga ima od tih ženskih srodnika ili komšija da ti ponekad nešto skuvaju i pripaze djecu. Pa ne znam, opet je to neka situacija kad bih ja vrlo rijetko se usudila da dajem bilo kakve savjete, pošto Zato sam i rekla traži savjet od vas. Naravno, jer prosto da bi neko tražio savjet od mene mora znati da ja to imam u takvu situaciju u iskustvu, ogradila bih se. Možda bi ova pod B varijanta mi negdje onako bila najbliža, uz sve ograde, naravno da ja nemam iskustvo, da ja to ne govorim iz svog nekog ličnog iskustva, ali prosto bi to moja neka percepcija bila rješenja tog problema. Podijeliti obaveze i mislim da je tu zapravo rješenje cijele te situacije. Pa evo, počeli ste malo prije da govorite o tome da li treba dijeliti poslove i kako treba zapravo organizovati taj posao u porodici. Dakle, da li po vama postoje muški i ženski poslovi? Ne, ja sam tu već decidirano saopštila. Po meni ne postoje, mislim. Doduše, sad postoji neki teški
fizički poslovi koji pak žena ne može, znači prirodom svog habitusa ne može da se time bavi. Ali onim nekim normalnim relacijama, tipa ko će usisati, poći uz penzu, ko će, ne znam, nešto donijeti, mislim da tu prosto ne bi trebalo da postoji. Nego onaj ko može u tom trenutku to da uradi, zašto to ne bi uradio? Jel vi znate možda neka iskustva gdje se to stvarno i dešava? Znam i takvih, a imam potpuno različita iskustva sa mojim prijateljima, poznanicima, znači i jednih gdje se zaista sve dijeli, gdje sve funkcioniše, a i znam neke situacije gdje je tu dosta onako rigidno podijeljeno, zna se da muškarac ne bi nikad usisao prašinu, da ne bi, ne znam, zakačio zavjes ili nešto slično. Tako da prosto ne treba ni to generalizovati. Ali ste mi koliko žene pristaju zapravo na to, a naročito kad je riječ o, ja znam da vi nemate iskustva, ali prosto vjerojatno imate neki stav o stvarima koje on se, ne znam, vi kažete nemate porodicu pa nećete da govorite o tome, ali pretpostavljam da možete da nam kažete sutra ako bi vam se nešto tako desilo, kako bi postupili. Dakle, koliko žene same dopuštaju da se sve to desi, to je prvo pitanje, a drugo koliko one zapravo posvećuju gotovo svu svoju energiju i vrijeme u vaspitanju djece, a očevi s druge strane vrlo rijetko, odnosno samo onda kad, ne znam, krenu da ih izvedu da šetaju ili da možda igraju fudbal. Znači neko slobodno vrijeme provode sa očevima. Mislim da se te stvari prilično mijenjaju u Crnoj Gori, da žene postaju sve svjesnije, da su one te koje treba da se ostvare ne samo kao majke i domaćice, nego i u tom poslu koji rade i mislim da to dosta dobro im za sad ide. Čak mi se pomalo čini da muškarci idu u ovako jednu dosta, u neku inferiornost i da žene dobijaju na značaju, ne samo u firmama u kojima rade, nego i u svojim familijama. Znači, to je bar moje neko iskustvo. U kom smislu muškarci idu u inferiornost? Pa prosto imam utisak da se muškarci sve više plaše jakih žena, a tu pod jakim ženama podrazumijevam žene koje se nijesu odrekle karijere zbog djece, porodice i porodičnih obaveza, nego od ujutro do uveče organizuju svoj život i postižu i dobre su majke, dobre su supruge, dobre su domaćice i jako su uspješne u svom poslu. Mislite da je to okej? Mislite da je to... Mislim, sve to da rade u kući same i plus da moraju da idu na posao. Ne mora značiti da žena Superman, super ne mora moći. značiti da sve to one rade, znači, ali prosto mislim da je dobro da se ne odriču svog posla zbog porodice, kao što je to ranije. Koliko su se uspjeli izboriti u samoj porodici? Ja znam, rekla ste da vi nemate, ali koliko su vama poznati, kažete imate i ovih primjera, koliko su one uspjeli da se izboru u samoj porodici, da ne moraju sve da rade, i kuću, i posao, i djecu, i sve živo. Ima i takvih primjera, definitivno. I onda ako slučajno ne stignu, kažu, pa sama si kriva što hoćeš karijeru, jel? Ne, ima i takvih primjera, znači, i po meni su to vrlo fine i skladne porodice i skladni brakovi, gdje to uspije tako sve lijepo da se podijeli, sredi i da tako lijepo funkcioniše i da mislim da pogotovo ovaj mlađi svijet, znači tu nekih 27, 8, 30 godina, znači da to jako lijepo radi i da prosto ne kopiraju neke obrasce iz svojih familija, što je po meni jako dobro.